Bismillahirrahmanirrahim. Qala wal maqalatus salisata asyara. Wal maqalatus salisata asyara. Lan utai maqalah as-salisata asyara kang nomor 13. Anil Hasanil Basri ikutin riwayataken saking Hasan al-Basri radhiyallahu anhu. Wa huwa lan utai al-Hasanul Basri min akabirit tabi'ina iku setengah saking piro-piro agung-agunge piro-piro tabi'in. Ngendikane Sayyid Hasan al-Basri, man la adaba lahu la ilma lahu. Man utai sapane wong la adaba iku ora ana jinise adab iku maujud lahu ketiman ma'allahi ta'ala ing dalem sertane Gusti Allah Ta'ala hale maha luhur sapa Allah, wa ma'al khalqilan ing dalem sertane makhluk. La ilma iku ora ana jinise ilmu iku maujud lahu ketiman. Sifate ilmu yuktadu kang den wilang-wilang apa bihi ilmu. Wa man lan utai sapane wong la sabra iku ora ana jenise sabar iku maujud lahu kedue iman. Ala tahammulil balaya ing atase nanggung pira-pira belai. Wa azal khalqilan pilarane makhluk. Wa ala masyaqqati bil ma'asi. Lan ing atase abote ngedoi pira-pira maksiat. Wa ala ada il faraidi. Lan ing atase nekani pira-pira fardu. Ladina iku ora ana jinise agama iku maujud lahu kudu iman yu'tadu kang den wilang-wilang apa bihiti. Wa man lan utai sapane wong la wara'a iku ora ana jinise sifat wara iku maujud lahu kediman anil maharimi saking pira-pira keharaman wasyubuhati lan pira-pira barang subhat la zulfa iku ora ana jinise derajat kang luhur iku maujud lahu kediman. Aila martabata tegese ora ana jinise tingkatan iku maujud lahu kedue man indallahi ing dalem ngersane Allah, wala kurbata lan ora ana jinise parek iku maujud lahu kedue man minallahi saking Gusti Allah Ta'ala hale maha luhur sapa Allah. Makalah yang ke-13 diriwayatkan dari Sayyid Hasan al-Basri. Beliau adalah termasuk min akabirit tabi'in, penggedingi tabi'in. Karena kalau tidak salah Sayyid Hasan al-Basri itu lahir di zaman khalifahnya, di zaman kekhalifahan Sayyidina Umar. Maka beliau dikatakan seorang tabi'in wa huwa min akabirit tabi'in. Dawe Sayyid Hasan al-Basri, man la adabalahu la ilma lahu ay la ilma lahu yu'tadu bihi. Seseorang yang tidak mempunyai adab baik terhadap Allah maupun makhluk Allah, la ilma lahu yu'tadu bihi, maka dia dianggap sebagai orang yang tidak berilmu. Andaikan pada hakikatnya dia adalah orang berilmu, maka ilmunya tersebut tidak dianggap karena dia tidak mempunyai adab. Maka salah satu wasiatnya Imam Malik kepada Imam Syafi'i seperti halnya diriwayatkan oleh Imam Syafi'i, beliau dawuh Al-Imamul Malik itu berwasiat kepada saya, ij'al adabaka dakikotan atau dakikon waj'al ilmaka milhan. Jadikanlah wahai Syafi'i ilmumu seperti halnya tepung, adabmu seperti halnya tepung, dan ilmumu seperti halnya milih, seperti halnya garam. Jadi yang dominan tetap ketika kita buat adonan ya tepungnya daripada
daripada garamnya. Jadi mulane wong alim kok sing menonjol ilmune adabe ndak, maka wis padha karo adonan sing kasinen. Rasane gak enak kabeh. Mulane itu salah satu wasiat daripada Imam Malik kepada murid beliau Al-Imam Syafi'i. Kemudian ulama itu salah satu dari ulama itu mendefinisikan adab itu apa. Ada yang mendefinisikan adab itu adalah suhudun naqsi fin nafsi wal kamal fil ghair. Jadi melihat dirinya sendiri kurang dan melihat orang lain sempurna itu bagian dari adab. Karena ketika kita mempunyai sifat seperti itu, melihat bahwa diri kita itu masih buruk dan melihat orang lain itu sempurna, maka kita akan bisa menjaga adab kita dengan orang lain. Makanya ada yang memaknai adab itu tadi suhudun naqsi fin nafs wal kamal fil ghair. Kemudian Said Hasan Basri ngendikan lagi waman la sabra lahu la dina lahu. Wong sing gak iso sabar itu padha karo wong sing gak duwe agama. Jadi ketika kita ingin dikatakan sebagai orang yang beragama, maka kita harus mempunyai sifat sabar. Sabar itu dawe ulama terbagi menjadi 3 macam. Ada sabru ala fi'lit ta'ah, ada sabru anijtina bil ma'siyah, ada sabru ala qadaillahi wa qadarihi. Jadi itulah sabar yang harus kita punya. Sabar untuk melakoni ketaatan, sabar untuk melakukan sholat fardu, sabar untuk melakukan kewajiban-kewajiban yang diperintahkan Allah kepada kita, sabar untuk menjauhi kemaksiatan. Menjauhi kemaksiatan itu kan juga butuh untuk sabar. Dan yang terakhir adalah sabar ala qadaillahi wa qadarihi, termasuk bagian dari sabar ala qadaillah wa qadarihi itu ketika kita mendapatkan suatu musibah, itu kita sabar, itu bagian dari sabru ala qadaillahi wa qadarihi. Kemudian yang selanjutnya Said Hasan Al-Basri ngendikan waman la wara'alahu waman la wara'alahu la zulfa lahu. Ketika orang itu tidak mempunyai sifat waro', tidak menjauhi keharaman, tidak menjauhi perkara-perkara subhat, la zulfa lahu, maka dia tidak akan memperoleh derajat yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena syaratnya wong iso keparek marang Gusti Allah itu ya dengan cara tadi, dengan cara menjauhi perkara yang haram, bukan saja perkara yang haram tapi juga perkara-perkara yang syubhat. Wal maqalatur rabi'ata asyara. Wal maqalatu lan utai maqalah ar-rabi'ata asyara kang ana 14. Ruya iku den riwayataken apa anna rajulan setuhune wong lanang min Bani Israil saking Bani Israil. Kharaja iku metu sapa rajul ila talabil ilmi maring nyuprih ilmu. Fabalagha mongko nuli tumeka zalika apa mengkono-mengkono fabalagha mongko tumeka zalika apa mengkono-mengkono kharaja ila talabil ilmi nabiyahum ing nabine Bani Israil alaihi salamu. Faba'atha mongko nuli ngutus sapa nabi ilaihi marang rajul. Fa'ata mongko nuli nekani sapa rajul hu ing nabi alaihi salamu. Faqala mongko nuli ngendika sapa nabi alaihi salamu
lahu marang rajul ailidzalika rajuli tegese marang mengkono-mengkono rajul ngendikane nabine Bani Israil mau ya fatahu pemuda ini setuhune ingsun iku aizu nuturi sapa ingsun ka ing sira bisalati khisalin kelawan telu pira-pira pekerti fiha kang iku tetep ing dalam salah khisalin ilmul awalina utawi ilmune wong kang awal kabeh wal akhirina lan wong kang akhir kabeh ayakfi tegese nyukup pika ing sira zalika apa mengkono-mengkono salah khisalin telu khisalin atau salah khisalin mau rupane apa khaf rupane becik wedi sapa sira Allah ing Gusti Allah fisirri ing dalam tingkah samar wal alaniyati lan tingkah ngedeng ai fi halil khafa'i tegese ing dalam tingkah samar anin nasi sanging manusa wa fi halil zuhuri lan ing dalam tingkai pertelo indahum ing dalam sandingin nas wa amsik lan becik ngekero sira lisanaka ing lisan sira anil khalqi sangking makhluk la tazkur ojo nutur sapa sira hum ing nas illa hum ing khalqi utawa nas juga bisa illa bi khairin kejaba kelawan bagus kama qalu kaya oleh padha ngendika sapa ulama ngendikane man gharbalan nasa nakhaluhu man utai sapanding wong iku gharbala lamun niti-niti sapa man annasa ing manusa nakhalu mongko niti-niti sapa nas hu ing man wandur lan becik ningalono sapa sira khubzaka ing roti sira alladzi rupane roti takulu kang mangan sapa sira hu ing khubus hatta yakuna sehingga ana apa khubus aidzalikal khubsu tegese mengkono-mengkono roti iku minal halali saking perkara kang halal fahina idzin mongko nalikane mengkono-mengkono halal takulu mangan sapa sirahu ing khubus wa illa lan lamun ora minal halali fala takul mongko aja mangan sapa sirahu ing khubus famtana amongko dadi kacegah alfata sapa pemuda kacegah anil khuruji saking metu ila baladin maring negara akhara kang weneh li talabil ilmi marang talabul ilmi marang nyuprih ilmu. Makalah yang ke-14 diriwayatkan bahwa dulu ada seorang laki-laki dari golongan Bani Israel, dari kaum Bani Israel. Itu suatu ketika dia mempunyai azam atau keinginan untuk keluar tolabul ilmi, untuk mencari ilmu. Fabalagha dzalika nabiyahum, kemudian berita itu tersebar kepada salah satu nabi yang diutus oleh Allah kepada Bani Israel, tapi tidak disebutkan namanya di sini. Tapi nabi paling akhir itu kan dia nabi yang diutus oleh Allah kepada Bani Israel. Tapi di sini tidak ditain namanya siapa. Pokoknya dulu ada seorang laki-laki dari kaum Bani Israel ingin keluar untuk bertolabul ilmi. Kemudian kejadian itu atau kabar itu sampai ke berita, sampai kepada nabi mereka, nabinya Bani Israel. Kemudian nabi tersebut mengutus utusan untuk memanggil laki-laki tersebut. Akhirnya laki-laki tersebut datang sowan kepada nabi tersebut, dan kemudian nabi itu berkata, ya fata, inni a'idzuka bisalati hisalin fiha ilmul awwalina wal akhirin. Wahai pemuda, wahai rajul, kamu saya beritahu, saya nasihati dengan 3 perkara, yang mana 3 perkara tersebut mencakup semua ilmunya orang-orang terdahulu dan orang-orang yang sekarang. Yang pertama, khaufillaha bisirri
wal alaniyah. Yang pertama adalah takutlah kepada Allah baik ketika sendirian maupun ketika sedang bersama dengan orang lain. Yang kedua, wa amsik lisanaka anil khalqi, dan jagalah lidahmu terhadap makhluk yang lain, terhadap orang lain. La tazkurhum illa bi khair, janganlah kamu menyebut mereka kecuali dengan sesuatu yang baik. Ulama berkata, man gharbalan nasa nakhaluhu. Jadi man gharbalan nasa nakhaluhu. Jadi nalikane wong iku kok senengane golek kesalahane wong liya, maka wong liya ya semono uga bakal golek kesalahane. Cara bahasa wong Jawa itu nalikane sampean miceti kesalahane wong, maka wong liya juga akan melakukan hal yang sama. Maka jangan sebut orang lain kecuali illa bi khairin, kecuali dengan sesuatu yang bagus. Karena nek awakmu golek-golek kesalahane wong liya, maka wong liya bakal bakal bales. Kemudian dikatakan wasiat yang ketiga, wandur khubzakal ladzi ta'kuluhu hatta yakuna minal halal. Lihatlah roti yang akan kamu makan, kira-kira roti tersebut adalah roti yang haram atau roti yang halal. Ketika roti yang kamu akan makan itu adalah roti yang halal, maka makanlah. Tapi ketika tidak halal, maka janganlah makan roti tersebut. Kenapa? Karena aklul haram atau mangan perkara sing haram itu dawe Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad termasuk bagian dari mawani'u ijabatin, termasuk bagian dari perkara-perkara sing dukuniku nyebabno wong dungane ora disembadani marang Gusti Allah. Allah itu ya di Al-Quran memang dawuh ud'uni wa astajib lakum. Tapi surutu ijabatit doa itu tentunya harus kita penuhi, baru doa yang kita panjatkan kepada Allah itu bisa diijabahi. Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad dalam kitabnya Nafaisul Ulwiyah, beliau ngendikan ketika orang itu doanya tidak diijabahi marang Gusti Allah, maka lihatlah pada dirinya, pasti ada salah satu dari awarid atau mawanek yang ada pada dirinya, mawani'u ijabatit doa. Beliau menunjukkan bahwa mawani'u ijabatit doa salah satunya adalah aklul haram walubsuhu. Jadi mangan bondo haram, nganggo pakaian sing haram. Ini bagian dari mawani'u ijabatit doa. Maka kemudian kita ketika melakukan doa terhadap Allah Subhanahu wa taala kok tidak diijabahi, maka kita harus introspeksi dulu terhadap diri kita, opo donga sing dipanjatno itu ora disebadani marang Gusti Allah. Pasti di situ ada mawanek yang menyebabkan doa tersebut tidak diijabahi oleh Allah. Nah, ketika Rajul min Bani Israel itu mendapatkan waktu atau pitutur sangka Nabi ini, maka dia tidak jadi pergi untuk tolabil ilmi. Lapo tolabul ilmi ada wong kono ana wong alim ana Nabi ini dhewe ora. Jadi itulah fenomena zaman sekarang. Jadi sampai untuk orang kiai yo akeh, wong pati kiai ini yo akeh, tapi nek pengajian ora tau ngundang kiai pati. Wong Jepara yo ora tau ngundang kiai Jepara. Itu memang seperti itu. Jadi kayak kita itu kiai kecil itu kurang
kurang marung. Sakjane ya padha. Sakjane nek nalikane iso golek cedhek ya sing cedhek. Tapi dulu saya pernah dengar cerita, tapi ya tidak semuanya. Ini hanya istilahnya aglabiah saja. Wong nalikane mondoke luwih adoh itu biasanya luwih tenanan. Soalnya duit sing ditokno tambah akeh. Nek mondok cedhek ragate sithik ora pati tenanan gak masalah. Artinya motivasi orang itu mondok jauh untuk sregep itu lebih besar. Tapi ya itu tadi masih tetap kita aglabiah. Jadi tidak semua seperti itu.